Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura simu ona lista graduasaun husi instituisaun ensinu superiór sira. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretora Jerál Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lay, ba STL Sesta ne'e. Nia dehan lista ne'e bazeia ba iha verifikasaun ne'ebé rigorozu, katak ema ne'e estuda duni ka lae, nia dokumentus kompletu ka lae, hanesan ensinu sekundáriu nian. Ne'e ami simu lista atu bele hetan aprovasaun no publika, mas lista ne'e bazeia mós ba verifikasaun ne'ebé rigorozu, katak ema ne'e estuda duni ka lae, nia dokumentus kompletu ka lae, husi ensinu sekundáriu nia iha ka lae, atu no verifika katak estudante ne'ebé estuda ne'e, nia iha duni baze ida no atu hakat ba faze ida hetan diploma lisensiatura ne'e, nia merese duni no atu tuir duni aula tuir regra. Jacinta Sequeira, STL News.